Хьузайфас дийцина, ал-ГӀифари волчу, Дела реза хуьлда цунна, массо а асхьабашна: اطلع النبي علينا ونحن نتذاكر. Уьш охьахевшина асхьабаш. Асхьаб вара дуьйцург, сахьаби вара дуьйцург. Шаьш хевшина Ӏаш, иштта къематде цунах лаьцна къамелаш деш дара шаьш. Маца хир ду те иза бохуш, иштта къематден бох буьйцуш шаьш Ӏаш долуш. Элча тӀевеара шайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо элира: ما تذاكرون؟ ХӀун дуьйцуш ду шу аьлла. Денах лаьцна дуьйцуш ду шу. Шу хӀун дуьйцуш ду аьлла, элчано хаьттира шайга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьузайфас баха тӀаккха: «ХӀай Делан элча, иштта охьахевшина, иза къематден бох буьйцуш, и маца хӀуттур ду те, и къематден хьал дуьйцуш, иштта хевшина Ӏаш ма ду шаьш», аьлла. И къематде хӀоттан хӀинца тӀаккха и хӀутту бохуш, кхераделла, оцу хьокъехь ду. ТӀаккха гӀайгӀане иштта сагатделла къамелаш деш ду шаьш аьлча, элчано элира баха Хьузайфас. Вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «И къематде хӀуттур дац шуна, и къематде хӀоттале хьалха 10, цхьа боккха болх, 10 болх шуна галлалц», аьлла. Адаманна 10 болх галлалц, 10 билгало галлалц. ТӀаккха элчано хьахийра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: الدخان, бода бар, юха والدجال, дажал вар, والدابة, тӀаккха и цхьа хьайба хьалдер долуш ду тӀаьхьара замангахьа, дуьнен чохьа адамега бусалба верг, воцург, декъала хилларг, ца хилларг билгалвеш. Иштта адамийн къамел деш хир ву хьайба хир. وطلوع الشمس من مغربها, иштта малх бузехьара хьакхетар, ونزول عيسى ابن مريم, Марьям кӀант Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза юха, тӀаккха ялсамани чуьра, стигланашкара иза дуьнен чу охьавоссавар. Юха Яъжуж-Маъжуж хьабахкар, тӀаккха оцу замангахьа латта детӀар ду кхаа меттехь аьлла, малх барехьа, малх бузехьа, иштта Ӏарбой полуострови, Арабский полуостров, эттӀехьа, латта чӀогӀа датӀа а детӀаш, латта дега а деш, иштта и бох хир бу аьлла. ТӀаьххьара Йемен олучу махкара цӀе летар ю, эцу цӀаро адамаш цхьана меттиге схьагулдийр ду, и белхаш шуна галлалц къематде хӀуттур дац аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега элира баха Хьузайфас. Оцу хьадисангахь вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха а билгалонаш йийцина, тӀаккха делахь коьрта яккхий билгалонаш, тӀаьххьана хин йолуш билгалонаш ю уьш. Цул хьалха элчано хьехна билгалонаш ю, къематден билгалонаш шина декъе екъна. Яккхий билгалонаш, кегий билгалонаш аьлла. ТӀаккха иза духханах лаьцна, шен эцу боданах лаьцна, тӀаккха дажалах лаьцна, и хьайбанах лаьцна, малх хьабарах лаьцна, Ӏийса пайхамар вассар лаьцна, и латта датӀар, тӀаккха и цӀе ялар, и цӀеро адам цхьана метте схьагулдар, тӀаккха иза хӀора а, дуккха а къамел далур долуш, Къуръанций, суннатций дуккха а белхаш бу цигахьа. АллахӀ Дала вайн пурба лахь уьш хӀора а, юьххьера дуьйна кегий билгалонаш тӀера дуьйна схьа, тӀаккха тӀаьххьара яккхий билгалонаш яккха йоллалц АллахӀ Дала вайн пурба лахь уьш дийца нийят ду вай. Делахь а, Яъжуж-Маъжуж лаьцна дийца хьарабаьхна, дуккха а болчу вайн вежарша, йижарша, вайна хуучу барамехь, Яъжужах, Маъжужах лаьцна цкъа хьалха хьахор дара аьлла, иштта юккъера вай хьахадина иза. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисангахь боху, и билгалонаш къематде далале хирг хилар билгалдаьккхина цо. Ӏамар кӀант Ӏабдуллас баха тӀаккха. Цо дуьйцу: сийлахь волчу АллахӀ Дала халкъ 10 декъе декъна аьлла, кхаьчна Ӏамар кӀант Ӏабдуллас. 10 декъе декъна цо иза. Эцу 10 дакъаха, Делан халкъах долуш долу 10 дакъа ду, эцу 10 дакъах исс дакъа малаикаташна дина аьлла цо. Юха эцу малаикаташ долуш долу и дакъош, уьзуш 10 декъе ду аьлла цо. Царах исс дакъа АллахӀ Далла тесбеш деш ду, денахь, буса Далла Ӏибадаташ деш ду, 10-гӀа дакъа, эцу малаикаташех 10-гӀа дакъа, иза тӀаккха шайна тӀебеана хила болуш болу, тӀаккха Дала шайна тӀебехкина болу кхин болу белхаш беш ду аьлла. Юха цул тӀаьхьа 10 декъе декъна, юха исс дакъа малайкаш ду элира вай, 10-гӀа дакъа, и цхьа дакъа дара-кх вай дисина. И цхьа дакъа 10 декъе декъна ду аьлла цо. и 10 дакъа, цуьнан исс дакъа джиннаш ду, шайтӀанаш, джиннаш ду аьлла. ИтталгӀа дакъа иза Адам бер ду аьлла, Адам тӀаьхье ю аьлла. Юха и Адам тӀаьхье а 10 декъе екъа ю хьуна, исс дакъа, эцу иттанах исс дакъа Яъжуж, Маъжуж бу хьуна, итталгӀа дакъа дисина долу адам ду хьуна аьлла, эца Ӏабдулла, Ӏамр кӀант Ӏабдуллас дийцина аьлла, иза жайнашкахь хьехош ду, эцо хӀун хьагойту хьуна аьлча, и Яъжуж, Маъжуж вайл а иссаза дукха хир хилар. Вайл а мелла дуьненаш долуш долу адам, мел хила долуш адамел а уьш дукха хир хилар билгалдоккху цо.